Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu senantiasa memberikan kita tetap ya iman, padangnya hati, diberikan barokah, manfaat dan selamat dunia akhirat bagi kita semuanya, amin. Pada kesempatan kali ini saya akan menyampaikan sebuah kisah tentang biografi Ibnu Hajar al-Haytami. Nama lengkap beserta gelar Ibn Hajar al-Haytami adalah Al-Imam Al-Faqih Al-Mujtahid Syihabuddin Ahmad bin Muhammad bin Ali bin Hajar As-Salmunti Al-Haytami Al-Azhari Al-Wa petik terbalik Ili As-Sadi Al-Maki Al-Ansari Asi Syafi'i. Beliau dilahirkan di Mahalo Abi Al-Haytam, Mesir bagian barat pada bulan Rajab tahun 909 Hijriah. Beliau adalah seorang ulama yang dikenal menggeluti keilmuan di bidang fikih mazhab Syafi'i, ahli kalam dan tasawuf. Ibn Hajar al-Haytami sudah yatim sejak kecil. Ia hafal Al-Quran sejak usia yang masih sangat muda. Keadaan beliau sebagai yatim membuatnya diasuh oleh Imam Syamsuddin bin Abi al-Hamayil dan Syamsuddin Asi Shinawi. Imam Syamsuddin Asi Shinawi kemudian memindahkan Al-Haytam ke makam Ahmad al-Badawi. Di situ, beliau mulai mempelajari dasar-dasar keilmuan. Pada tahun 924 beliau pindah ke Masjid Al-Azhar, belajar pada ulama-ulama Mesir. Kegemilangan beliau membuat guru-guru beliau memberikan izin untuk mengajar dan fatwa sejak sebelum berumur 20 tahun. Beliau menguasai berbagai ilmu, diantaranya ialah tafsir, hadis, ilmu kalam, fikih, ushul fiqh, ilmu waris, ilmu hisab, nahwu, saraf, ilmu ma'ani, ilmu bayan, ilmu mantik dan tasawuf. Pada akhir tahun 933 beliau pindah ke Mekah untuk tujuan berhaji hingga beliau tinggal di sana. Setelah itu, beliau kembali ke Mesir dan berhaji kembali bersama keluarga pada akhir tahun 937 Perjalanan haji beliau yang ketiga dilakukan pada tahun 940 Sejak itu, beliau tinggal di sana untuk mengajar, berfatwa dan menulis karya ilmiahnya. Sebuah kisah pernah menyebutkan tentang kesederhanaan beliau dalam menjalani kehidupan. Istri beliau pernah meriwayatkan bahwa Al-Haytami pernah berkata, "Aku suka keadaan fakir berdasarkan pilihanku sendiri, kupilih untuk diriku sendiri apa yang ada di sisi Allah. Adapun dunia maka semuanya sama bagiku, dunia lewat, umurnya pendek dan kehidupannya hina." Ia memiliki banyak guru, antara lain Zakaria Al-Ansari, Syekh Abdul Haq As-Sanbati, Asi Syams Al-Masyadi, Asi Syams As-Samhudi, Al-Amin Al-Gumari, Syihabuddin Ar-Ramli, At-Tablawi, Abu Al-Hasan Al-Bakri, Syamsudi Al-Lakani Ad-Dairwati, Asi Syihab bin An-Najjar Al-Hanbali, Asi Syihab bin Eshsa petik terbalik Ik. Karya Imam Ibnu Hajar al-Haytami termasuk merupakan penulis kitab yang cukup produktif, dan beliau banyak menulis di bidang fikih. Di antara karya-karya beliau adalah berikut ini. Kitab Tuhfatu Al-Muhtaj Syarh Al-Minhaj, 10 jilid besar, sebuah kitab fikih dalam mazhab Syafi'i yang sampai saat ini dipakai dalam sekolah-sekolah tinggi Islam di seluruh dunia, khususnya di Indonesia. Kitab ini setaraf dengan kitab Nihayatul Muhtaj ila Syarhil Minhaj, 8 jilid besar, karangan Imam Ar-Ramli, wafat 1004 Kedua-dua kitab ini adalah tiang tengah dari mazhab Syafi'i, tempat kembali ulama-ulama Syafi'iyah dalam masalah-masalah agama di Indonesia sampai sekarang. Fat al-Jawad, Al-Imdad, Al-Fatawa, Al-Ubad, Fatawa Al-Haditsiyah, Az-Zawajir fi Itiraf Al-Kabair, As-Sawaik Al-Muhriko fi Red Az-Zanadikah. Akhir hayat, menjelang akhir hayatnya, Al-Haytami fokus dalam mengajar di Makkah Al-Mukarramah. Pada tanggal 23 Rajab tahun 974 beliau meninggal dunia, disalatkan di Masjid Al-Haram Makkah dan disalatkan di bawah pintu Ka'bah, kemudian dikuburkan perkuburan Al-Mala di samping sahabat Abdullah bin Zubair. Sekian cerita dari saya, apabila ada kesalahan dan kekurangan dari saya mohon maaf yang sebesar-besarnya, dan semoga kita bisa mengambil manfaat dan barokah dari kisah ini, amin.